Sensor geng, sensor geng. Banyak sekali manfaat dan hasil dari buah bimbing ini geng ya. Di antaranya adalah <tuk> ya, kita lihatkan saja ya geng sekali aja geng ya. <tuk> Hai geng balik lagi bersama Kak top di sini ya geng ya. Jadi di video kali ini Kak top akan mereview. Belimbing ya, geng ya, belimbing manis as khas Asia Tenggara ya, geng ya, seperti Indonesia, India dan Sri Lanka. E, di video kali ini seperti biasa geng ya, kita review dulu nanti setelah kita review baru kita e, apa namanya review manfaat dan khasiatnya geng ya. Belimbing ini selain enak manis dan juga belimbing ini sangat banyak manfaatnya untuk kesehatan geng ya. Di channel kacang top kalian tidak hanya bisa menemukan review, akan tetapi kalian bisa menemukan eh, sejenis review hewan, tumbuhan, herbal, dan juga manfaat-manfaat buah-buah atau tumbuhan lainnya, geng ya. Jika kalian minat, silahkan kalian cek eh, di profil kacang top, geng ya. Siapa tahu kali ada yang bermanfaat buat kalian, geng ya. Dan Dukung selalu channel kacang top dengan tombol subscribe nya geng ya Oke lah geng kita langsung saja pertama-tama kita bahas uh, ini ya geng ya kita review dulu geng ya Oke geng sini sudah ada ini geng ya pohon dari blimbing geng ya uh, Jadi seperti yang saya katakan tadi pertama-tama kita itu harus mereviewnya geng ya Dari akar sampai ke daunnya Sebelum kita melakukan pembahasan ini geng ya Oke, lagi kita di sini eh, pertama-tama ke akarnya dulu, geng ya. Jadi akar untuk ini. Jadi untuk akar eh, belimbing ini seperti ini. Ini tidak kecil, geng ya. Jadi untuk akar belimbing ini sangat besar. Nah, seperti ini. Apa? Seperti ini ya yang jelasnya itu keras gigih. Ya. Keras dan kita langsung saja ke ininya. Untuk pohon ini atau kayu belimbik ini seperti pohon anu ya, pohon uh, apa ya? Pohon getah. Atau pohon apa ya? Yang aku tahu sih sama dengan ini pohon pohon getah, geng ya. Pohon getah. Nah dan, dan di sini terdapat ini geng ya. Nah. Sensor geng, sensor geng. Oh, bahaya nih, bahaya, bahaya. Ini geng. Nah. Apa masih penasaran? masih penasaran oh ya yeah. kita lihatkan saja ya gengnya satu kali aja ya <tuh> oke okay, lagi ya, geng kita langsung saja geng ya kita langsung ke ini langsung ke ini ya geng, ya <tuh> jadi nggak fokus aduh ya. aduh hai <tuh> Ini geng ya, uh, okay. Tapi kita lebih jelasnya kita naik saja geng ya kali ya geng. Soalnya kalau dari bawah itu susah geng ya. Kita... Aku naik dulu geng. Ah, sudah di atas geng ya. Sudah di atas dan kita, uh, seperti biasa kita. Ke, ah, ke rantingnya geng ya kita ke rantingnya dan untuk rantingnya dan untuk rantingnya dan untuk rantingnya seperti ini kayaknya. nah bisa kalian lihat pentingnya itu. Seperti ini. Seperti ini, geng. Dan juga Dan juga apa? Ini. blending ini mempunyai mempunyai juga bunga, geng ya. Bunga atau kembang juga bisa. Dan bunganya itu seperti ini. nah bisa kalian lihat geng ya tuh aku coba zoom geng ya tuh tuh udah jelas geng ya tuh nah ini bunganya geng coba kita lebih dekatkan lagi geng, ya gengnya kita Coba lebih detail lagi, bunganya aja ya. Tuh, cantik geng ya. Cantik lah ya. Dan ini, ini geng ya jika kalian minat bimbing yang segar yang baru dipetik silakan silahkan kalian kunjungi uh, marketplace kacang top di shopee geng ya karena kacang top cuma mempunyai marketplace di shopee tidak ada yang lainnya geng ya nah, seperti ini udah jelas lagi geng, ya udah jelas eh, tentang masalah review ini geng ya oh ya kita review buahnya geng ya ini buahnya geng ya ini adalah buah yang masih mentah, geng ya. Jadi warnanya, warnanya hijau masih. Dan untuk buah yang udah matang, itu warnanya kuning. Sedangkan di sini buahnya tidak ada, geng ya. Soalnya di sini udah dipanen, geng ya. Buahnya udah dipanen dan ini adalah sisa-sisa dari panenannya. Tunggu sebentar, geng ya. Kita cari cari kita cari yang matang, geng ya ternyata tidak ada geng cuma aneh ya mungkin sih ada kita turun dulu geng ya. <tuh> tadi sih aku ini ya kita turun dulu geng untuk pokoknya itu seperti ini geng ya tuh dan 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 aku di sini tadi udah ngambil dia ya, untuk ini antisipasi. Nah. ini bukan dimakan uang ya geng, geng, atau dimakan hewan geng ya ini ini masih segar sebenarnya tadi cuma ada ya. coba ada yang makannya ini yang memakannya geng aku udah ada ini geng ya kita coba dulu kita rasakan dulu seperti apa mm, rasanya geng ya kita buktikan pertama-tama kita buktikan geng ya Karena ini kalau yang masih hijau seperti ini, ini artinya masih muda, geng ya. Jadi kayak ada masam-masamnya gitu. Tapi kalau udah yang kuning, kalau yang kuning itu rasanya manis sekali. Boleh dicoba. Nah, aku sudah ada yang udah matang, geng ya jadi yang warnanya warna kuning biasanya kalau orang sebelum makan ini apa namanya yang ini dibuang gitu ya jadi digigit seperti ini ya. biasanya nah tahu dimakan hmm. kalau yang kuning itu pasti udah manis ini ya tapi kayak seperti ada ya ada masamnya kayak ya tapi sedikit tapi lebih ke manis kayaknya oke okay, lagi sekarang kita waktunya membahas tentang manfaat, khasiat dan kegunaan dari buah belimbing ya geng ya buah belimbing kayak akan serat dan vitamin C ya geng ya dalam satu buah belimbing berukuran sedang 90 gram setidaknya terkandung 3 gram serat 1 gram protein serta memenuhi 52% kebutuhan harian tubuh akan vitamin C ya geng ya buah belimbing juga mengandung mineral yang baik bagi kesehatan diantaranya adalah zat besi magnesium protein serta sejumlah vitamin lainnya ya geng ya mulai dari vitamin A B9, B3 atau niacin dan vitamin C. Terus kemudian apa saja sih manfaat dari berbelimbing ini? Nah, yang pertama itu adalah menurunkan berat badan. Yang nomor dua adalah mengendalikan kadar gula darah, memperkuat sistem imunitas, meredakan sakit ma, mengurangi resiko penyakit lainnya geng ya. Dan belimbing ini juga mempunyai efek samping geng ya yakni menurut penelitian dalam jurnal Brasilerio belimbing bahaya karena dapat menimbulkan efek beracun untuk ginjal yang tidak berfungsi normal geng ya. Kenapa belimbing ini bisa beracun? Karena belimbing mengandung racun saraf memengaruhi otak dan saraf sehingga membutuhkan penyaringan khusus di dalam tubuh geng ya. Itu efek samping dari buah belimbing. Oke, lagi segitu dulu geng, ya semoga bermanfaat Oke lagi mungkin segitu dulu geng ya video dari kacang top geng ya semoga bermanfaat dan juga semoga terhibur kalian dukung channel kacang top dengan tombol subscribe nya geng ya Oke lagi sampai jumpa di video kacang top selanjutnya geng ya